Nyob zoo no yom, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus no yom. Hnub no kuv yuav los qhia txog peb txoj kev uas sib pab nyob rau hauv YouTube no yom. Peb txoj kev sib pab nyob rau hauv YouTube no no yom, ces peb qhia txog hais tias yus yuav pab lawv li cas no yom, lawv thiaj li pab yus rov qab no yom. Thiab kuv mus qhia txog peb txoj kev saib lawv cov video no yom, tias yus yuav saib li cas no yom. Ces peb mus saib tau no yom, peb nkag rau hauv lub kheej YouTube no no yom. Peb nkag los txog hauv no no yom, ces peb tau mus rau yus tshooj no yom. Tau mus rau yus tshooj, nkag tias tshooj kaum khu no no yom. Yom, thaum peb los txog no ces peb mus saib peb cov video hais tias muaj neeg sau ntawv pab yuav li cas no yom. Kuv hnub no yom, xeeb xeeb kuv yuav los qhia txog peb txoj kev sau ntawv comment no yom, kom lawv paub thiab lawv pom tias yus pab lawv no yom. Ces peb mus saib tau no yom. Yus cov video yus txhob tso no yom, yus tso ces nws ua rau yus tsis zoo rau yus tshooj YouTube no yom. Ces peb nkag mus saib hauv cov comment qhov qhuam no yom. Yom, thaum peb nkag los txog qhov no lawm yom, ces peb mus saib cov phooj ywg sau ntawv comment tuaj rau yus no yom. Peb saib tus phooj ywg Thawj Thawj no seb nws pab kuv li cas no yom. Peb mus saib tau no yom, peb tau kiag rau ntawm lawv lub taub hau no yom, lawv tshooj no no. Nws pab kuv npam tsis xa tha ra na no yom, lawv npoo yus tshooj no xwb no yom, ces kuv pais pab nws los kuv yeej pab li no rau nws xwb yom. No no yom cov phooj ywg no, nws pab li no rau kuv xwb no yom, nws tsis pab npam xa tha ra na ntawm no no yom, nws tsis pab lub tswb no rau yus no yom. Ces nws pab li no rau kuv xwb ces kuv yeej pab li ntawd rau nws yom. Ces peb los saib tus phooj ywg hauv no no yom, tias nws pab kuv li cas thiab na. Nws pab kuv, nws pab kuv npam xa tha ra na thiab yom. Ces kuv yuav los, kuv pais saib kuv pab nws li cas rov qab yom. No no yom, lawv sau ntawv lawv pab kuv li cas ces kuv yuav pab li ntawd rov qab rau nws yom. Yog tus phooj ywg no no yom, nws pab kuv li no ces kuv yuav pab li no rau nws yom. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom, xav tau kev pab ces nej pab kuv li cas ces kuv yuav pab nej li ntawd rov qab rau nej no yom. Nej pheej xav tias nej pab kuv es nej pab tsis tag siab, kuv yuav pab li cas rau nej thiab yom. Nej xav tau kev pab li cas ces nej ua rau, nej xav tau kev pab li cas ces nej ua li cas ces yeej tau li ntawd thiab yom. Tiam sis yom, ces peb thiab kuv yuav los qhia txog peb saib yom, peb ua ntej thaum peb saib os, peb yuav sau comment los yog sau qhov qhuam no yom, ces peb saib kom txog li 1 nas this los yog 1 nas this tawm tej no no yom, ces peb mam li sau ntawv thiab yus mam li nias tiv tam yom. Mam li sau ntawv thiab yus mam li nias tiv tam no yom, ces yus mam li nias tiv tam ntawm no ces nws thiaj li tshwm thiab nws tsis tuag rov qab no yom. Peb cov phooj ywg qhia YouTube ntau ntau dua los yom, ces lawv yeej qhia li no thiab tiam sis kuv yuav rov qab los qhia rau peb dua yom. Ces peb rov qab mus saib comment no yom, mus saib tus phooj ywg no yog tias nws tiv tam kuv npam li cas thiab yom. Nws tsis npoo kuv xwb ne yom, tiam sis tsis paub yog kuv pab li cas nws rov qab rau nws yom. Nws tiv tam li no rau kuv xwb thiab yom, ces kuv yeej tiv tam li no rau nws thiab no yom. Ces tus hauv no no yom, tias nws pab kuv li cas thiab, tus no nws kuj pab kuv li no xwb yom, tiam sis kuv pab li no, pab li no rau nws thiab no yom. Qhia rau cov phooj ywg uas los sau ntawv pab kuv no yom. Yog nej sau ntawv pab kuv ces nej pab npam xa tha ra na li tus phooj ywg no no yom. Nej pab li no rau kuv ces kuv yeej pom na yom, kuv yeej pom tias nej pab kuv npam xa tha ra na no ces kuv yeej pab nej li ntawd rov qab rau nej na yom cov phooj ywg na. Ces li no xwb yom, ces thiab nej, yog kuv hais qhia nej os, nej pais saib ces nej saib kom txog 1 nas this 1 nas this ntau no yom, Kuv saib ces kuv saib txog 1 nas this ham 2 nas this yog 3 nas this tej no na yom, ces kuv mam li nias kod like los yog tiv tam lawv yom, thiab sau ntawv rau lawv na yom, ces lawv thiaj li pom yus na yom. Ces yus thiaj li ua rau yus cov khob qhuas mas nws tsis tiv spam na yom. Yog tias nws cov khob qhuas mas tiv spam lawm no ces ua rau yus tshooj YouTube nws yuav tsis pham kod na yom. Yuav tsis pham kod na yom, ces peb ua no ces peb yuav rau rau siab ua ib xyoos tiag na yom, ces peb ua ib xyoos na ces yog peb ua li, peb sab ntawd rau qhov spam lawm ces nws tsis pham kod na yom. Qhov lo lus tias spam no ces nws nkag mus rau qhov tsis zoo na yom, thiab cov phooj ywg coob nej yeej paub tias qhov spam nws yog dab tsi yom. Nej yeej paub tias qhov spam nws yog dab tsi thiab yom. Yog ib yam tias tus phooj ywg saum no na yom, tus phooj ywg no na yom, nws twb qhia txog txoj kev sib pab no thiab na yom, ces peb los sib ntsib li no xwb no, ces lwm zaus mas maj sib noog dua.